Puila no khulumkha ani channel nai tongnairokno tei ani subscriber rokno. Phaidi hinkhe video chenglai siwano. Bayapsong norok KSF ni actress eba KSF ni nayoki Hamari Debbarma no jotono sinina. Bini wedding ni photo tei kwpalo sindur siljak rok nugwi mankhana tei bini boyfriend bai sak nangwi photo mamkli rok nugwi mankhana. Chini Deb bongso o kwpal sindur phuljak hinkhe borokno kaijakno hinwi sijak. Omo hai bayap song norokno, norok ano comment khaimani omo norokno bujiwi naidi, borok kaijak de na kaijakya. Kok chaya sajak khe nakar sano jotono no, norok ani comment bai se ang kosto khe o video no swnambo. Tei Kok Entertainment channel no support khaiwi 10K subscriber dati no norok ano kariwi riwani hinwi ang kha khaio. Hambai.